بسم الله الرحمن الرحيم. Ӏабдуллахь кӀанта Сафвана дийцина, ша цхьана хенахь, цхьана шарахь Шем-махка веара аьлла. Шем-махка веача, Абу Дарда волчу веара ша, боху оцу Сафвана. Абу Дарда, Дела реза хуьлда цунна, пайхамаран асхьаб хилла ву. فأتيت أبا الدرداء في منزله فلم أجده. Со Абу Дарда волчу веара, со Шем веанчу хенахь. Шам иза таханлера Сирия, Палестина я Ливан а ларалуш йолу меттигаш ю. Абу Дарда а, Дела реза хуьлда цунна, цигахь Ӏаш хилла, тӀаккха хӀара Сафван и волчу веача, цӀахь ца карийна цунна иза. ووجدت أم الدرداء, боху Сафвана. Суна цӀахь Абу Дарда ца карийра, цуьнан хӀусамнана Умму Дарда карийра суна цӀахь. فقالت, цо элира соьга, цуьнан хӀусамнанас Умму Дарда а, иза асхьабех хилла ю, Дела реза хуьлда цунна. Цо элира соьга: أتريد الحج العام؟ ХӀокху шарахь хьаьж дан ваха лууш вуй хьо аьлла, хаьттира цо соьга. فقلت: نعم, ас элира тӀаккха: ву аьлла. قالت, цо элира соьга: فادع الله لنا بخير. Аллахе дехахь тхуна дика хӀума, Аллахе дехалахь тхуна дика хӀума. Хьо хьаьж дан воьдуш хилча, хьо цига вахча, тхуна Аллахе дика хӀума дехалахь, فإن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول, бакъдолуш пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш хилла ду хьуна: دعوة المرء المسلم لأخيه بظهر الغيب مستجابة. Бусулба стага шен бусулба вешина къайлаха деш долу доӀа жоп луш ду, عند رأسه ملك موكل, цуьнан коьрта тӀехӀоттийна, цу балхана тӀехӀоттийна малайк хуьлуш ду, كلما دعا لأخيه بخير قال الملك الموكل به: آمين ولك بمثل. Оцу доӀа деш волчо шен бусулба вешина диканца доӀа мел до, оцу тӀехӀоттийна долчу малайко олу: «Амин». «Амин», олу цо, хьуна а хуьлийла изза, хьуна а доьху аса и санна дерг, олу цо. قال, оцу Сафвана аьлла тӀаккха: فخرجت إلى السوق, со базар вахара тӀаккха. فلقيت أبا الدرداء, Абу Дарда гира суна цигахь. فقال لي مثل ذلك يرويه عن النبي صلى الله عليه وسلم. Цо соьга тӀаккха оцу Умму Дарда аьлларг элира, изза хӀума элира цо соьга, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла, и дешнаш дийцира цо соьга. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла аьлла цара дийцина долу хӀокху дешнашкахь дерг хӀун ду, маьӀна хӀун ду цуьнан? Бусулба стага шен бусулба вешина, я бусулба зудчо шен бусулба йишина, я бусулба стага шен бусулба йишина, я вуьшта бусулба йишо шен бусулба вешина, къайлаха цо цунна доӀа деш хилча, цо цунна диканиг доьхуш хилча, къайлаха бохург хӀун ду, цунна хезаш доцуш, цунна гуш доцуш, цунна хууш доцуш, бусулба вешо шен бусулба вешина, я бусулба стага шен бусулба вешина, иштта къайлаха доӀа деш хилча, и доӀа жоп луш ду аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу доӀа деш волчунна тӀехӀоттийна, къаьсттина цу балхана тӀехӀоттийна цуьнан коьртехь лаьтташ малайк хуьлу, оцу стага оцу шен вешина дика хӀума мел доьху, оцу малайко олу, Деле доьхуш, «Амин», олу цо. ХӀокхо доӀа мел до, хӀокхо дика хӀума мел доьху, «Амин», олу оцу малайко, хьуна а хуьлийла изза, хьуна а хуьлийла и саннарг олий доӀа а до цо. Къаьсттина оцу хӀуманна Дала оцу балхана тӀехӀоттийна малайк ду и, шен бусулба вешина я шен бусулба йишина, къайлаха цунна хезаш доцуш, диканиг доьхуш волчунна. Ткъа къайлаха бохург, къайлаха деш долу доӀа бохург и хӀун ду? И иштта хилча жоп луш хӀунда ду те иза аьлча, оцу доӀа деш волчо кхечунна цхьанна а хезаш доцуш деш долу доӀа ду иза. Оцу бусулба стагана, ша доӀа деш волчу бусулба вешина я бусулба йишина хезаш доцуш, цунна хууш доцуш, цхьанне гуш доцуш долу, деш долу доӀа ду иза. Ткъа иштта хьолехь и хилча, ихлас хиларна герга ду иза. Деккъа цӀенна Делан дуьхьа хиларна герга ду иза. Вуьшта гуш хуьлучул а, гуш хилча-м цунна цхьаъ моттийта а, тардалийта а, иштта аьлла, цхьа хӀума юкъада мегара цига, юкъада тарлора цига. Ткъа цо иза цхьанне хезаш доцуш, шийлахь къайлаха доьхуш хилча, дикачуьнца цунна къайлаха доӀа деш хилча, деккъа цӀенна АллахӀан дуьхьа цо и Делан дуьхьа деш хиларна герга ду иза, цундела жоп луш ду и доӀа. ТӀаккха цо и дика хӀума мел доьху, шен бусулба вешина я шен бусулба йишина цо дика хӀума мел доьху, оцу адамна тӀехӀоттийна долчу, оцу къаьсттина цу балхана тӀехӀоттийна долчу малайко «Амин» олу цунна тӀаьхьара. «Амин» бохург Везан Дела, жоп ло ахь бохург ду. Деле доьхуш, оцу малайко доьхуш ду иза. И малайк шегара долуш къа а доцуш, даим Далла муьтӀахь хуьлуш долу Дела кхоллар ду, ткъа цо «Амин» алар, цо доӀа дар, иза жоп даларга герга ду иза. Цундела оцу малайко «Амин» олу оцу стага дина долчу, оцу адамо дина долчу доӀанна, Везан Дела, жоп ло ахь цо доьхуш долчунна олий. Кхин совнаха деха а доьху цо, хьуна а хуьлийла и санна дерг, хьуна а хуьлийла изза, и санна дерг хьуна а доьху ас, олу оцу малайко. Ткъа шен бусулба вешина къайлаха доӀа дар, шен бусулба йишина къайлаха доӀа дар хала доцу хӀума ду, делахь цунах хуьлуш болу мел, цунах хуьлуш долу дика хӀума, иза вуно доккха хӀума ду, цунна дехнарг малайко хӀокхунна доьхуш хилча, иза доккха хӀума ду. ХӀара хьадис имам Муслима дийцина ду, Дала къинхетам бойла цунах. هذا وصلى الله وسلم على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.